Bore da. Bore da. Mae'n fore da heddiw. Bore da. Mae'n braf heddiw. Mae'n hael. Mae'r hael yn tywynnu heddiw. Mae'n fore. Mae'n fore braf iawn iawn heddiw. Reit, dwi yn mynd I gael brecwast. Dwi'n mynd lawr, lawr y grisia I gael brecwast. Achos dwi'n llwgu. Dwi'n llwgu. Bore da, mam. Bore da. Be sydd I frecwast, mam? Dwi'n llwgu. Dwi'n llwgu. Wel, wy, wy di ffrio. Wy ar dost. Be gyd I well. Wy ar dost. A, sydd oren. Sydd oren. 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 Dyma sydd oren. Sydd oren. Ac wy di ffrio ar dost. Hyfryd. Reit, dwi'n meddwl dwi am fynd am dro. Mynd am dro. Bore da, bore da, Mr Williams. Bore da. Mae'n braf. Mae'n braf heddiw. Mae'r hael allan. Yndi, mae'n braf. Mae'n hyfryd. Mae'n hyfryd heddiw. Mae'n hyfryd. Mae'n dda iawn. Mae'n braf. Mae'n gynnes. Mae'n gynnes. Mae'n gynnes. Ond ddim yn rhy boeth. Ddim yn... Na, ddim yn rhy boeth. Di ddim yn rhy boeth. Na. Mae'n... mae'n berffaith. Mae'n just nice. A mae'na wynt. Mae'na awel. Di ddim yn rhy wyntog. Na, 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 na. Mae'na awel. Mae'na awel braf. A does na ddim cwmwl. Cwmwl? Na, dim un. Dim cwmwl yn yr awyr. Mae'r awyr yn las. Mae'r awyr yn las. Glas. Mae'r awyr yn las I gyd heddiw. Yndi, mae'n hyfryd. Reit, dwi am fynd i'r siop. Sut mae, Mrs Williams? Bore da. Bore da. Mae'n braf heddiw. Mae'n braf. Yndi, mae'n hyfryd, ydi. Be da chi isio? Os gennych chi afalau? Os gennych chi afalau? Oes, mae gennych ni afalau. Oes, mae gennych ni afalau. Hyfryd. Pimp afal. Os gwelwch hwnna? Pimp afal. Os gwelwch yn dda? Iawn. Rhywbeth arall? Oes gennych chi orenau? Orenau? Oes. Mae gennych ni orenau. Oes. Chwech. Oren. Os gwelwch yn dda? Iawn. Dim problem. Be arall? Oes gennych chi gig moch? Oes gennych chi gig moch? Cig mochyn. Cig mochyn. Oes gennych chi gig moch? Oes, mae gennym ni gig moch. Sawl tafell o gig moch? Sawl tafell. Sawl tafell o gig moch? Deg. Deg. Deg tafell o gig moch. Hyfryd, dyna chi. Tair pint, os gwelwch yna. Iawn, mae gennau papur pum pint. Papur pum pint. Dyna chi, papur pum pint. Iawn, dwy bint o newid. Dwy bint o newid I chi. Dyna chi. Diolch yn fawr iawn. Weddach chi'n fuan. Weddach chi'n fuan. Ta-ta. Ta-ta.